No. Mul on üks käes. Iga mõni jurakas läks minema siit kalda äärest. Kujutad ette, sõlm andis järgi. Nagu 5 aastat pole enne kalapüügi. Sõlm andis järgi. Leppausil on päris palju toksimist olnud siin. Aga kokkuvõttes selline, et kõik on nagu saanud, et... Ma saan filmida küll samal ajal. Et ei ole mingit nii, et 10 kaupa siin on välja võetud, aga noh, meeletu mass on jubemis mass. No vaas, herekaot päris suur. Väinud palju inimesi. See on nüüd viimane nädala vahetus, siis on see kooli puhkus läbi ja lapsi on kõik täis ja ma ei tea, mingi 100 inimest. Et... Ja noh, keskelt läbi on ikka kõik saanud, nii et, et selles suhtes on nagu väga hea. Et meil on ka, ütleme, uha on olemas ja kui lepaus rohkem, lepaus ei saagi midagi, siis mul pole vaja pingutada, siis mul on joomiseks olemas. Ma lasen omme terve päev trussi veel ja lasen nipsu niimoodi. Kui lepaussin muidugi mingi viimasel momentil midagi välja, ei koogi midagi suuremat. Aga pole midagi, jah, see on väike kalorite jook ja õnagi midagi. Et... See mõnus päev on olnud. Mõnus päev. Ikka. Oled vähemalt väljas olnud. Lepoisken. Lepois, mitu tükki sul ära läinud on? 100. 100 või? Nii vähe või? Ma arvan, et ta valetab. Ta valetab, ma arvan. No kahti terviseks. Näe, võtavad välja. Saavad sul. Saavad. Teiks pool. Näed, võits välja. Aga see on tal teine kalad, on siin terve päev otsus sepitsenud, ei pole ka midagi suurt saanud. Aga noh, mul jäi ikkagi ahti terviseks joomata. No ahti. Et anna siis veel natukene meil. Meil pole vajagi, siis see, et lepaus saab, seda ma ei tahagi. Sest aga ma ei taha homme ori olla. Sest ma tean küll, mis lepaus paneb mind tegema. See on kohutav. Ma parem viilin sellest kõigest eemale. Aga noh, kui ta ühe kinni püüab ja see suurem on, siis ma hakkan kiiresti uuesti püüdma. Oh. Kalurijook on hea küll ikka, ütleme nii, et... Ja, et need vanad kalurid siukse kalurijooki välja nuputasid. Mõtle, mis praegu uue ja need kalurid välja mõtlevad mitte midagi. Joogi kalurijooki. Ant. Aga noh, pole midagi. Kõik on väga hästi, ütleme. Kõik on väga hästi. Mis omanik ei? Siin rääksin omanikuga juttu. Ütles, et no suurema klubiga oleks ülikõva. Kui näiteks oleks 8 inimest, siis paneks selle pulli kõik kinni siin. Ja tüüp laseks mingi 150 kilo kala sisse ja oleks ainult meie. Siis oleks kõva üritus, ütleme nii. Vaat, ma arvan, jah. Ja küll.